ini dalai khano kha nango kha dukho ngo jeng 2023 ni election o jineti pramothani ngoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu hnai bui jotono bono siniwo bo tini bohokni bagui tangoi chanani bagui kamai samungni bagui yakonai bo phatar hasteo thangka Shillong hai jagao thangai bo thangnai 26 tariko bo 3 tala building sakani yakong kasle klaioi bini bokrok rok laba damage ngai thangka aboni yagulo miawo phung 10 ta jorao bini lakma arikha bini omang kuthino paithakni nairung nainani bagui bini nok nukhungnai bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jungta kifile dong je thuimani ebakhe o thuijangai thai bojigabo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by Khorja